Feumaidh gun robh mi 23, 4, rudeigin mar sin. Mun aois agadsa, saoilidh mi. Ò, 's fhada bhon uair sin. Bha mi fhìn agus na daoine sa chlas agam a' dèanamh rannsachadh airson project. Chan eil cuimhn' agam dè mu dheidhinn. Lusan ri taobh an locha no rudeigin mar sin. Tha e neònach, fhios agad. Bhiodh mo mhàthair ag innse sgeulachdan mun neach-uisge. Mar a dh'itheadh e clann nach robh modhail. Rudan mar sin. Bha iad sna leabhraichean a leugh mi cuideachd. Sa h-uile àite. Tha e neònach ge-tà. Tha aon rud nach can iad idir. Samh. Tha e a' fuireach còmhla riut, Samhod. A' greimeachadh ort fiù 's. Mar amhaisg. Lìonmhor grod. Iasg marbh. An seòrsa a bhios a' sgàineadh ma tha thu gam breabadh. Ò, feòil amh. Chan eil fhios agam dè cho fada 's a bha mi sin. An aon rud as aithne dhomh, nuair a dhùisg mi, bha e air falbh. Agus bha an t-uisge ann. Agus bha daoine gam lorg. Bidh mi a' cumail air falbh bho lochan sna làithean seo.